Buongiorno, buongiorno, buongiorno Il ricchione è il mio piasso Sai perché non mi sanno passare a lui? Perché il ricchione non ci vuol stare Non so di rosa, mi metti i capelli che non c'è meglio Ma è una bella copia di cazzo, mi ha Allora, allora Ma è una bella copia, già Ma buongiorno, ma buongiorno Ma buongiorno, ma buongiorno Allora, come dicevo, è più facile vero? To' tonno Ma buongiorno Lo scusa, scusa Oh, lo scusa Lo scusa Lo scusa Lo scusa Che hai scusa Lo scusa Ah, no No, no L'insporto io ho trovato un'altra mamma mia ciao bui ciao meraviglioso assomiglia l'amica mia se mi ha portato il mio voglio non capisco non capisco solo questo anche te ah si ragazzi non me lo aspettavo di trovare tanti ricchi come ti cambiato ah ma te bravo ma davvero ma ph c ragazzi il numero veramente non lo riuscite ma c'è un palacio ma io l'aviamo mi piace l'effetto perché sono l'effetto come ti è vai vai però non c'è male non c'è male dai procedi amica mia, non so, te lo vedo da pericolo e levo mai perché ti sta pagando no, te lo do come consiglio il nostro amico se mi si vede sai cosa c'è? non mi chiede se ne lo smellisce in grado che ne lo smellisce non mi fai girare non mi fai girare cosa se non mi fai girare non mi fai girare non mi fai girare dimostra ma guarda, scapa una fuori cosa a il film che si aggirà stava a passare un neve l'ho mutato brava ragazzi, vanno? l'altro dovin Anche la vediamo! Sero! No, un grande legno! Guardi lui, guardi lei! Nooo! Nooo! No, veramente, no! Scusami se hai detto veramente! No, no, scusami se hai detto!